Shalom. Selamat hari Minggu. Adpen parjuluma di hita salutna. Tapara de rohado pikirata lau mamuji tuattai maret de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumopa langit do tanoon. Amen. Babuahamu ma tu boru Sion, idama nungaro hatuaon mi, idama hiutu ibana do upa sileonon na. Jala pamalosonna di jolom, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Na tumopa langit do tano, hinorhon ni asini roham do ubahen sahat hami tu tahun huria na ibaruon. Leon matu huriam todim na badiai do hamalon sian ho. Hasalam rarat jala gaddah harajaonmu di tonga-tonga ni hamion. Saya leon ma hiras ni rohat tu naposom maka tahun hatam. Asalam denggan huriam marhite siani, pargugoi hami manguloi ho di bagasan hapor siaon na toktong,
asa manahan hami sahat roh di ujungna marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma pati ni debata di mingguta sadarion imana tarsurat Yohanes 8 ayat 12. Dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida ninnama audo panondang ni portibion naso tupa mardalan di naholom namangihutto nau di ibana do tahe panodang hanguluan atong ramangido gogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naombar tupatikmi. Amin. Namamu lusandok ngoluo Ngokno namar sakale Boan sinondang tuna olomi Asa margogo muse Tato potima dosatan agodangi tuadopan ni debata tapa uduk be marohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata parguo na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon
roh tujolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala menganggukkan dosa nami. Masai jot-jot warsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambayanan nami narwai. Dang hu haulongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa hati-hati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala umanmu hami, tu hamatian saliling nilileng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan di dosa nami salutna. Sai hurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus hana aholongan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asima roham di hami hala nagdangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan dosa. Humopop hita gabe dosa do ibana na sutumada dosa di bayan debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpu epistel di hari mingguon ima natar surat di Rom 10 tolu ayat 10 sada saat ro di ayat 14 tajahama marsikat soring. Ima rikoti hamu ala diboto hamu tikina ainaung dapot do obasna lau hehesian na mudom ainunga jumonok haluauta noaeng sian uju gabe porsea kita. Badia mahita marpangalaho songon na patut arian unang masal puhu parmanganon dohot parminumon unang mar harorangan dohot marga dubus unang mardaba dohot mangiburu. Ido sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Roma tu Yesus, Roma timu, ege hatana jakon tu, arono hitam arono, asal seaho, macairas roataing se, sian dosa be sai Roma hitam tu surgoi
behong Asirohano Jesusi Sai pos marohami Masayas rohatai muse Moloi asian dosape Sai romahita tu surgoi Lausonang manisi Taha tidak koma haporsiautai songon na hina tidak kon ni dongatta sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehova ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana titinuon si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul siamun de bata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon mangungumi alak na mangulu doot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria topan nyala Kristen akan nabadia dohot dia asisan dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu sogot daging halak nong mate dohot dia nguluan nasora sudah amin tabigema ende puji-pujian sian kor gita kasih.
Oras madihita salhutna amang inang. Tatangihon matiting ni Mingguta sadarion. Minggu apen parjolo 30 November 2025. Nomor sada. Goar ni Mingguta sadarion ima. Minggu apen parjolo. Jala topik ni Mingguta ima. Mardalad di hatiuron ni Jehovah. Nomor 2. Rapat Huria tahun 2025. Rapat Huria tahun 2025, pembahasan program kerja dohot anggaran Huria dipatupa di hari Minggu sadarion 30 November 2025 pukul 12 WIB maringanan di ruang serbaguna pinangido tusude perhalado utusan sian ruas ganup wilayah sada 117 utusan dewan-dewan dohot seksi-seksi asaro madohoti rapot huriai. Patoluhon, pasahat tonulos turuas ni huriatta na marumur 70 tahun. Di hari Minggu sadarion, Minggu 30 November 2025, tung sidung parmingguon pukul 10 WIB, patupaon ni huriatta do ima na pasahaton ulos turuas ni huriatta na marumur 70 tahun, sia tanggal 27 Oktober 2025, satu tanggal 30 November 2025. Napaupaton padidion na badia. Di hari Minggu nanaingro ima Minggu 7 Desember 2025 di patupa huriatta do padidion na badia di parmingguan pukul 10 WIB do mutusi sada pendaftaran tu kantor sekretariat gereja saat hari Kamis 4 Desember 2025 pukul 15 WIB jala asa dibuang ma surat pengantar sia situa wilayah, fotokopi akta nikah, dohot fotokopi akta lahir. 2. Konseling orang tua dohot padita di patupa di hari Jumat 5 Desember 2025 pukul 15 WIB. Napalimahon, Natal tahun 2025 dohot tahun baru 2026. Papungu pelean tujolo. Mamuka di hari Minggu sadarion, Minggu 30 November 2025, patupau tama papungu pelea tujolo, laho madukung aka haporluan tu perayaan Natal tahun 2025, dohot tahun baru 2026. Tapasahat ma peleani di bagasan lasni roha. Nomor 6, pangurupion tu korban bencana alam. Merujuk tu surat Eporus HKBP nomor 1711 garis miring L08 garis miring Saplusada garis miring 2025 tanggal 26 November 2026 taringot tu bencana alam. Songon nong takas taboto informasi di tanggal 20 tolu satu tanggal 20 November 2025 na masa banjir dohot tanah longsor di Tapanuli Tengah khusus na kota Sibolga. HKBP Distrik 8 DKI menghimbau tusude ruas HKBP Distrik 8 DKI Jakarta asa papunguhon persembahan khusus tu korban bencana alami. Domutusi di Mingguta sadarion patupau tama napasahat amplop khusus amplop boima tapangido di jolo nepit tu gereja jaladung sidong parmingguon tapasahat ma amplopi di pit tu jolo gereja tu inganan naung di parade. Dohot himbauan turuas laho berpartisipasi mangalehon donasi barang ima pakaian layak pakai manang dewasa dohot anak-anak selimut peralatan mandi kebutuhan perempuan dohot perlengkapan kebersihan lainnya. Pengumpulan donasi barangi boema di pasahat tu gereja sahat tu hari Selasa 2 Desember 2025 pukul 10.04 WIB. Tung sidung titingon tabegema surat Sianeporus taringot tu bencana alam. 07 Bazar Rokris SMA Negeri 8 Jakarta. Di hari Minggu sadarion 30 November 2025 Rokris Manang Rohani Kristen SMA Negeri 8 Jakarta patupahon bazar di lingkungan gereja
ima dinalaho manggalang dana kunjungan tubona pasogit, dipatupa di parmingguon pukul 7, pukul 10 dohot pukul 10 wib. Nomor 8 Dewan-Dewan, Dewan Diakonia, Natal Seksi Sekolah Minggu. Natal Seksi Sekolah Minggu 2025 dipatupa di 2 bagian, ima A. Natal kelas kecil TKA, TKB dohot kelas sada 2 SD. Ima di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 pukul sia 1 na selesai. B. Natal kelas besar kelas tolu kelas opa SD dohot kelas 5 dohot kelas 6 SD dipatupa di hari Sabtu 6 Desember 2025 pukul 14 wib 1 na selesai. Seksi Naposo Bulung, Natal Remaja Naposo Bulung dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2025 masuk pukul 10.30 wib. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan, Pasak Bantuan Sosial Pendidikan Huria Marhite Seksi Pendidikan Naim Pasahaton Bantuan Sosial Pendidikan tahap kedua tahun 2025 tu akayanakon ni ruas ni Huriata ima jenjang SD, SMP, SMU dohot perguruan tinggi di hari Minggu 14 Desember 2025 di permingguan pukul 10 wib. Kriteria penerima bantuan ini boima diida di wata jemaat jala pendaftaran boima menghubungi situa wilayah. Pasiahon ruas naib baru di Bagasan hari Minggu sadarion Minggu 30 November 2025 nunga di jalo gabe ruas ni huriat HKBP Pasar Minggu ima keluarga David Gultom Inang Hilda Veronica Sitohang, alamat di Jalan Cilandak KKO Gang Abah 2 RT 05 RW 05 nomor 57B Jakarta Selatan, masuk tu wilayah 12. Nomor registrasi jemaat sada 2 sia-sia sada. Pida sian anggota jemaat Gereja HKBP Bogor, Resort Bogor, Distrik 20 de Boskap. Pasapuluhon ruas namoding. Nah di hari Jumat 20 November 2025 nunga jumolo moding amata Sopar Siti Daun umur 65 tahun. Nani habaluon ni inata Masta Rida Boru Sibarani. Alamat Jalan Jati Padang 5 nomor 25 Jakarta Selatan Ulaya 10. Tatangnya koma asatumibu tarapul keluarga namar sitaunoni. 10 sada ruas ni Huriata nama ulang tahun. Saluhut ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu. Pasahaton selamat ulang tahun matu hamuna saluhut na ruas nama ulang tahun hatu tubuh dohot nama ulang tahun Parsarepeon. Mamuka sia tanggal 30 November 1 tanggal 6 Desember 2025. Guar-guar nama ulang tahun boy mataida di buku warta jemaat. Hatani debata nagabe ujahan nilas ni rohatai dienet dosian pesalmel 20 ayat 7. Jahoba do pargogokku dohot lebu-lebuku marhaposan tuibana dorohakku jadi dapotan pangurupio nao asa marolopolop marohakku jala pujion ni edekuma ibana. Pasaplu 2 hon ruas namar sahid. Tuakan namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan dohot akan namar sahid menahun dohonon nami ma saya dipasu-pasu tuhat taima sude pangubation na ni jalomona tibuma malum persahitoni. Tatangnya komanasida asa tibu malum siap persahitoni daftar guar-guar na di Bagasan persahiton boy mataida jalatajaha di buku warta jemaat. Titing nasol jinahahon dohot parhepengon ni Huriata boy matajaha di buku warta jemaat naung di parade Huriata. Songoni matiting dihita di Bagasan Minggu sadarion. Surat untuk dibacakan di gereja nomor 1710 garis miring
L08-10-2025 tentang bencana alam. Kepada yang terkasih seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP, pendeta resort di tempat masing-masing. Salam dalam nama Yesus Kristus, Raja Gereja. Sebagaimana kita ketahui bahwa sejak hari Senin sampai pada hari Selasa, tanggal 24 sampai tanggal 25 November 2025, telah terjadi bencana ekologis di Kota Sibolga dan Kabupaten Tapanuli Tengah berupa banjir dan tanah longsor yang datang secara bersamaan. Bencana tersebut telah mengakibatkan adanya korban meninggal dunia, kerusakan rumah-rumah penduduk dan infrastruktur. Saudara-saudara kita yang terdampak telah mengalami berbagai penderitaan akibat kehilangan anggota keluarga, tempat tinggal, dan harta benda lainnya. Menurut informasi dari Pareses HKBP Distrik Sia Sibolga Tapanuli Tengah, Nias, warga jemaat dan pelayan HKBP juga telah ikut terdampak bencana tersebut. Antara lain, 1. 4 orang warga jemaat HKBP Immanuel Rampah meninggal dunia tertimbun tanah longsor. 2. 3 unit rumah dinas HKBP Sarudik tertimbun tanah longsor. 3. Pelayan full timer dan warga jemaat mengungsi ke menara HKBP Pasir Bidang. 4. Gereja HKBP Sigotom terendam air. 5. Ratusan warga dan jemaat HKBP Sibolga Julu mengungsi ke Sopo Godang dan Gereja Lama karena dikhawatirkan terjadi longsor dan banjir dari aliran sungai, mengingat banyak jemaat yang tinggal di tepi sungai dan lereng bukit. Selain itu, Pareses HKBP Distrik Sada Tabaksel Sumbar juga menginformasikan bahwa 1. HKBP Huta Godang Resort Batang Toru dengan jumlah jemaat sekitar 93 KK terdampak banjir bandang dan sudah diupayakan untuk mengungsi di rumah dinas pendeta resort dan gereja HKBP Batang Toru. 2 orang warga jemaat telah menjadi korban meninggal dunia. 3. Dapur umum telah dibuka. Ini masih sebagian kecil dari kondisi yang kita ketahui. Masih banyak saudara-saudara kita yang lain di daerah bencana yang juga membutuhkan pertolongan kita. Karena itu, marilah kita tidak saja mendoakan, tetapi juga mempersiapkan hati dan tangan kita untuk menopang penderitaan mereka. Sebagai Rasul Paulus berkata, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Galatia 6 ayat 2. Dengan penghayatan akan firman Tuhan itu, kiranya kita berkenan untuk mengirimkan dana bantuan sukarela melalui rekening kantor pusat HKBP Bank Tabungan Negara Sada 00 sada 30 000002 onom BRI Cabang Tarutung nomor 0099 01 0000 Pitusia Tolu 0 Sia. Bank Sumut Tarutung nomor 20 0 sada 04 000010. Bank Mandiri Tarutung nomor sada 07 00 24 sia 24 sia. BNI Capem Tarutung nomor 00 onom sada 25 opat sada sia tolu. Perlu kami informasikan bahwa untuk merespon dampak bencana ekologis tersebut, maka pada hari Rabu tanggal 26 November 2025, kantor pusat HKBP melalui Biro Karitas Emergensi, Departemen Diakoni telah memberangkatkan tim dan pelayanan ke lokasi bencana untuk memulai pelayanan darurat berupa penyediaan dapur umum, sembako, selimut, pampers anak-anak, sarung dan kebutuhan lainnya. Kiranya pelayanan gereja HKBP berkenan di hadapan Tuhan dan berguna dalam menopang penderitaan saudara-saudara kita yang sedang terdampak bencana itu. Atas keikhlasan hati kita untuk memberi,
Kami mengucapkan terima kasih. Pihak Raja Tarutung 26 November 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus HKBP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Songonima titing ni huriat tadi bagas sadarion, saunari pasatama tu nama sosialisasi. Shalom, Shalom. Horas. Yang saya hormati Amang Pendeta Rijun Siaan, Amang Inang Parhalado, Amang Inang orang tua kami, serta teman-teman Aposo Bulung dan remaja yang saya kasihi. Perkenalkan, saya Evelyn Tobing, sebagai perwakilan dari Panitia Natal Remaja Aposo Bulung HKBP Pasar Minggu 2025. Natal RH HKBP tahun ini akan berlangsung pada hari Sabtu, tanggal 13 Desember 2025, pada pukul 16.30 WIB. Adapun Natal RN HKBP kami ini bertemakan Like, Love, in God's Holy Truth, yang diangkat dari Matius 1 ayat 21 sampai dengan 24. Dengan subtema, melalui perayaan Natal ini, kiranya remaja dan Aposo Bulung HKBP Pasar Minggu mengajak untuk menimbulkan iman yang kokoh, kasih yang tulus, dan menjadi terang Kristus di tengah keluarga masing-masing, serta menghadirkan kehangatan dalam kasih Tuhan. Adapun pada rangkaian ibadah kami ini akan ada persembahan pujian dari remaja, Naposo Bulung, Seksi Ama, Seksi Ina, remaja dan Naposo Bulung dari eksternal, dan juga gestar. Kami merindukan kehadiran kakak, abang, dan teman-teman remaja dan Naposo Bulung untuk dapat merayakan kelahiran Tuhan Yesus bersama-sama. May the light of Christmas warm our hearts as well. Untuk kakak dan abang Naposo Bulung dan remaja yang memiliki pertanyaan, dapat menghubungi kontak person yang tertera di warta ibadah. Sekian yang dapat saya sampaikan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Horas. Tabigima kor marhuria.
Tapapungu mapilian 1A, 1B, Maret de Maita. Puji ta sembah Raja Dia Sukui. Puji Maha
Pujita Sombarajana Hadameoni. Amin haleluya. Pujita Sombarajani Hadameoni. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti hati-hati dohu pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita selama afem madihita kamaginang. Hurian itu hata dukon salpu ujuk tau parhuriaon nuaing masuk mahita tu tau baru tau parhuriaon. Ima di minggu afen diobason. Dina pasunggul tuhita molo ngasalpu tungulu na parjulu bongok mahita tungulu lebar. Di bagasan partikian nama konahok taringot tulapatan yang nahuruk sinakaning nang sahak mahatain debata tuhita nagebe jamita ima di minggu afen na parjuluon. Nah dienet sian buku palurirang Yesaya biddu 2 ayat sada sahat rodi ayat 5. Hujahau madihita hurian itu hatta songonomma tidok hata nadisi. Oddo hata nani ida nisi Yesaya anak nisi Amos taringot tujuda dohok Jerusalem. Masa dosogo di ujung ni akaari. Hok disi di paujak dulu ni bagas ni Jahoba dipucu ni akadulu. Jala humicat siana karubian. Jadi merongo mematusi sude aka perbegi. Jala toro aka bangso madapot tetusi aka namadok. Beta hita tanako hima dulu ni Jahoba. Tu bagas ni debatani si Jakob. Asa diajar hotu hita aka dalanna. Jala madalani hita dia kalapangna. Aimar harorowan sia sio dosugut patiki. Jala sia Jerusalem hatani Jahoba. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni aka perbigu. Jala toruwanna torop aka bangso. Jadi patopahonon nasida ma porang nasida bahik gigi. Jala hujur nasida bahen akasasabi dangbe si tahun ni bangso dopak bangso podangi jala dangbe guru honon nasida parmusuon beta hamu ale pinopar ni si Jakob merdalani mahita di hati urun ni Jahoba ima sahana. Hurian itu hatta apala nata igil nata hirim molo marhusor aka partikian mergat aka partikian anggo hirim ni rohata harusnya semakin hari kiada ninguluta lam tudenggan namalian iru tahi aka mangina molo mergat ti tahun tahirim do tahun nebarui tahun berlimpah berkat iru tahi hidup hirim ni rohata teh, hidup hirim ni rohata. Jadi lacongon hidup hurian itu hatta sasitongna, hirim ni roha yang dia bata nang marudupok kita. Asenggia nya molo salpu akatau tahun, molo salpu tahun narubi ima satau parhuriaun, nuaing bongot kita tu tahun baru parhuriaun hendaknya adalah suatu perubahan ke arah yang lebih baik. Adong manyan sada perubahan tu ngulu na lam tudingkanna. Hidup nan hidup ni debata di bagasan turpu jamitau. Adong suatu perubahan hidup sian bangsa si pelebegu marhiti pangukapon nani ida ni si Yesaya hati hai. Taboto doa halapatani pangukapon adong
pernidaan taringut tunanaing masa sugut di pataridahon debata tu si Jesaya. Apalagi taringut tu juga. Jadi di sini bereng gawe marroan dinna aka bangso si pelebegu jalai padok bema eta hita tu bagas ni debatani Jehovah ni si Jakob beta hita tu si aisanido haroroan ni patik sianido haroroan ni aka dalan nasi tong jala manguhumi renor debatani si Jakob di tonga-tonga ni bangso si pelebegu toruanna do sudi aka bangso si pelebegu aka saluhu bangso inna aka natoropi sian bangso sileban namar sobba tu dia bata sileba kian alai berubah gabe marsobba tu dia bata Jehovah. Jadi di sini ada perubahan, ada suatu perubahan berpindah dari satu keyakinan yang lain gabe maka porsiai debata ujungna gabe adongma haluao di jalo nasida malua sian paruhu macugut ima pangukapon nani idani si Jesaya taringot tunanaing masa marsugut alani ihurian itu hatta ada orang so hupadarhami sude dison taida ma hurian itu hatta songo dia bangso Juda hati hai na memang gabe mangaliu dirina marsobba tu dia batasi leban gabe ditadikon debata gabe ditadikon mual ni hangoluan hidup bana molo di panatapani molo di pangkaponi di wahyui gabe dipatuduh debata do justru di hari marsogot sian hasipele begoni gabe ro merbalik marsobba tu debata ia puasa bangso Israel gabe merbalik gabe lao marsobba tu debata silepan edang disi dalak katiuron dang disi haluau dang disi hangoluan wasa ikon lao bangso Judai mangaleu dirina marsobba maka persiai akka debata sileban molo dibape pedison istilah dolok natibbo somalla akka manginang dakuboto dipengaruhi pemahaman nasongoni ala toraja molo lam sangap namoding di halato itu teh alat toraja ikut lam tiburu kuburan na itu teh molo itu raja teh nabui padalan bakke jadi molo lam tibbu kuburan na berarti di patuduhon itu nau sangapi sian akka kuburan na itu ruang jadi dakuboto pemahaman ini dipengaruhi oleh pemahaman dajulu taringut tu hajagoni akka debata sileban. Jadi mululam tibo dulu ingana persobaon ni akan amanoba debata silebani gabe herana diakui do idu na tumibbo huasona mulu tibbo ingana persobao tusi idolo dia mana tumibbo di bayon ingana persobao ni ba ima dihapursiai debata nau jago lebih hebat sangat lebih mulia. Alani marhite pangukapod di son di paboto debata rupani di pataridahon sasitong nga tumibbodo inganan ujahan ni bagas ni debata Jehovah debata ni si Jakob tumibbo sian akka dolok lau patuduhon lau paingoton bangso Judai paboa dada ujago dada usangap dada tumibbo debata sileban nasinoba nasidai sian debata Jehovah. Naing manian nasida mula musetu debata tu ha porsiau na parjolo na maka porsiai pabo na ola debata nasida hiro debata ni Israel hiro debata na tutu si sobaon jala si oluan jala si parguru honoton bukan ilahi lain mula manian nasida ido nani igil di debata ayon ada orang suha buangan nasida do tu Babel Jesaya 2 berarti ada orang suha buang atu Babel tokin nai na sida tarbuang atu Babel alani saya ditorucon hapor siaul nasongoni mangalu diri marsoba tu debata sileban
Ada orang somasa habuangani di payungok donasida marhition, di patuduo dosara pangukapon. Banyak cara Tuhan untuk mengingatkan bangsa Judai unang sangat madabu tu uhuman terbuang tu Babel. Termasuk hatani debata marhiti pangukapon di turpu jamita Jesaya 2. Nunga di paboto tu donasida. Tumi bodo debata Jehovah, tumi bodo debata jaksi jakupon. Unang liu dirim. Marsoba tu dia bata nasi ngasai ninda ngasai di dokon paluran Yesaya Jeremia ngasai pengoton lasira alai itu tu dolo mona itu rucot do songo dia na di rohanai ujungnya ba di hari nama ngihut di tahun nama ngihut gabe sauk manasida manuhuk uhuman alani nama lo diri marsoba tu dia batasi di ban dah terbuang tu Babel. Alani huren itu hatta di bagasa tikyon di minggu apen na parjoloon di pasunggulo do tu hita bohado di dok di bagasan obason asa nakita pe di parngulutan waing molo di tao paruhuriaw na salpu nong salpui ngasalpu be uju tao paruhuriaw molo dia kataon na salpu tao paruhuriaw ni saya taliod do pe dirita makaposi marhaposan tuaka debata sileban penyembahan berhala baik berhala primitif juga berhala modern ima namar debatahon akagogo pikiran teknologi akasinadongan berubahlah di tahun nebaruon unang besongon tahun nasalpu tau ba madirita mulak kita tuha porsiota na parjolo ima nama kaporsay pabona hola debataro si sobaw si uluat jala si parguru honoton dohot sioluan si hutono mulak mahita tu si mulusanga hita bergeser di tahun nasalpu mari kita kembali asa di tahun nebaru parhuriaonon tu akatikin na ro gabe totok kita di bagasan pangaramotion ni debata dungina paduahon di tahun nebaruon asa mardalam mahita di dalam hati uron ni debata songot topik ni mingguta sadarion mardalan di bagasan hati uron ni dewata boy hita mardalan di bagasan hati uron ni dewata unang behita mardalan di dalan naso denggan boy mahita mucat terjadi transformasi jadi boy hita mucat sian hasomalan na mardalan di dalan naso sitong gabe mardalan di dalan hati uron ni dewata bahen haluan nito dita ay marsugo di dok jupang gotikina na uhuman ni debatado sa luhut bangso hurian itu hatta tumibodo di dok nakaning debatatay sian aka huaso na asing asa tahasiholi manian ro tu bagas ni Jehovah. Tahasiholi maro tu bagas ni Jehovah. Alaibana na timubbo siya sa luhut huaso. Dungi alaibana do panguhum ni sude jolma tu sa luhut bangso haduan. Tahasiholi mabongoti bagas na. Ya bagas ni Jehovah si bongotatta. Dada holan ikut di gereja. Dada holan ikut di gedung fasilitas. Dada holan ikon di pertanyaan wilayah. Alai bohado hita boy membentuk suatu ibadah pribadi. Di bagasan ibadah pribadi ido perjupangataro debata di sido hita mabongoti bagas ni debata. Mariti tangiang majaha hatanya debata, majaha pati ni debata. Ai di sido adong dalan ni debata di sido boy taguruhon di sido boy dapotita dalak katiur ni debata si dalanatta asa unang manibil hita siang jalan yang sesungguhnya yang harus kita lewati. Ay molonunga madalak kita di dalak katiur ni debata ay say naramotan na rohita songon hata ni debata tu si Joshua Pirma todim unang manodit nodito molo say merdelak ko di dalan nasito dang manibil ho tu biar tu siamu say namarutung doho
digalup dalammu. Ima janji dia bata tu si Joshua hati. Jangan takut. Berjalanlah di jalan yang benar, jangan menyimpang ke kiri atau ke kanan, maka engkau akan memperoleh keuntungan di dalam perjalananmu. Jadi songoniru nang tuhita hureni tu hatta. Molo tahirim do godang aka pasupasu ne baru jalota hobar tu parhusoran ni akatiki akatao taon netedelanion ima taahuhon. Ba merdala mahita di bagasan hati urun ni bata unang manibil tu abera tu siamun dapat kita maka pasupasu ne baru sianibana. Molo rohita tu parsobaon adong dison tulu nanaing ulahonota. Sonari mahuren itu hata tu hita sudido on asa unang sia-sia supaya persekutuan kita, kedatangan kita ke tengah-tengah baik suci Tuhan itu, baik suci Allah dalam persekutuan dengan Allah itu supaya tidak sia-sia, supaya tidak kosong. Kita pulang dengan tanpa bawa hasil apa-apa. Ako manaikon adong dihita si ulahonota moloro tu parsobao songonon, moloro tu parsobao songonon, molo mabay parsobao sadiri di jewu, molo adok kita beribadah pribadi, ya. Na parjulu adong sakapta niata mau bersekutu dengan Tuhan, ini na parjulu. Molo rohita tu garejaon sian nanio jarni sihol ni roha manaing marsaur doho debata, bukan untuk dilihat orang baik atau tidak, bukan hanya untuk kor saja. Si patah mulu merkur marminggu dang minoto tu dia marminggu dangi. Jadi bukan untuk itu saja. Bukan karena melihat tuan rumah, ala edana tuan rumah dak tahu dang ro. Jadi kalian terpaksa bukan begitu. Jadi na parjolo sian nataro jarroha. Sihol ni roha naing patupa parsaoran do debata. Irna parjolo. Au yakin huren itu hatta di harorota di tikion rohita tu garejon sian nataro jarroha do. Bukan dengan tujuan yang lain. Dukon ni napa dua hon ikom manian na termotivasi ala ni sihol ni rohana naing marguru mabigi pangajaran taringot tu dalan ni debata. Dukon sian nataro jarni rohana naing ro tu gereja naing adong manian dapok ni mana di si. Dung ro patupa parsobao tu debata adong masih holi rohana ima naing madapok pangajaran taringot tu dalan ni debata taringot tu pati ni debata ima dapat dua hol. Jadi mulu adong pati ni debata adong aturan ni debata jangan kita itu ECGC jangan kita ber-ECGC adang pasi pati ni debata songoni mulu songoni do mate mahita udah dang mga behita dang marsikola di anak kota gitu kan. Misalnya unang buat utungmu unang buat terbang utungmu lu bisian na patu ino mulu songoni do pati si ulah noton bersikola beda dana ko dang mga beda dana ko jadi gabe pikirat tero tapaksa gabe pati ni debata menyesuaikan tu na terpikiri bukan begitu. Jadi songo dia harorota tu bagas joro, songo dia harorota tu debata marihite ibadah pribadi pei kita harus memberi diri dengan satu kerinduan mau diajari, menerima kontribusi, menerima pemikiran, menerima pengajaran, panuturion, akapoda, nasihat, siap debata, pure. Taleo dirita dipodai debata. Imana padua ho. Jadi dang nagabe, mana baki awi bukan begitu. Alai memang taleo madirito dibentuk taleo madirito molo ngasyar nasaroha ba adong manyan si oli roha naking na padua honi asabui rapo tau pangajaran taringut tu dalan ni dia bata dungina patoluhon tul nakikudok rupani dungina patoluhon dukon tarojar syar rohata adong hirim ni rohata asa rapotita pangajaran taringut tu dalan kasitongan narikot si botot tarupani dalam ni debata dalam katiuru ni debata napatuluhon ima sihol ni roha suatu kerinduan prinsip keinginan asa merdala kita asa merdalan di dalam hati uru ni debata naung diajarhon tu hita
Jadi dak saya hola maboto alai ikon maulahon. Iro na didokna. Dukkon marguru, dukkon sihol ni rohata marguru hita di dalan ni debata songo dia akan adenggan nani aturhon ni debata si dalanata dang cukup hola na maboto alai ikod do tapa jongjong dirita madalani akka hasitongan mangulahon pangajaran ni debata. Iro na dipatuduhon di son jalan eko siulahonon ni bangso Israel hati heu bangso Juda. Songoni nak kita hurian itu hatta. Molo bangso si pelebego di dokson ni beta matu sakita beta tu bagas joro tu bagas ni Jehovah ni si Jakob asa di si dapat kita non isi dorong patik isi dorong akka aturan ni debata. Asa merdela kita di bagasan dalan ni debata ni si Jakob inna ka bangso perbego do. Molo ka bangso perbego yang berubah bisa melakukan itu apalagi mahita. Siat tubuh kita lunga Kristen, apakah kita tidak bisa dengan sistem prinsip hidup yang demikian? Namangi uturian itu hatta molo didok di son topik ni mingguta merdalan di hati urun ni debata boy doon mertudu-tudu taringot tu Yesus Kristus. Yesus do dalan hasitongan dot hanguluan. Ala taringot tu naneng masa sugut na marafek kita nuai. Di pabotoh do tu hita pabuas song ni si pelibigwi beta tu Jerusalem tu bagas Jehovah ni si Jakob di sido adong patik ina rupani ba mertudu-tudu mai taringot tu Yesus Kristus. Di Yohanes 10 paya onom di dok audo dalani dot hasitongan dot hanguluan dangadong nasahat tua mai ia so marhiti au. Alani huren itu hatta diat fenon ita manomu-nomu haroroni Yesus Kristus. Marafek kita berarti menyambut kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Ibana do dalani ibana do hanguluan. Alani bahwa maha porsiaut tatu Yesus Kristus. Molo marsugut taduan malam gudang akka namar sobba tu haporsiaut na asing, marsobba tu debata siliban, marsobba tu haporsiaut na asing, gabi marruan maka porsia Yesus. Banaman yan hita lamhot di hapor siyaut tatu Yesus. Unak kalakan gabe si Huto Kristus, alay hita gabe malarikot Yesus. Mula tabigi barita na yung lamguranggo na porsiya tu Yesus. Semakin banyak penduduk dunia lam makaporsiyay Yesus gabe si Huton Kristus. Naso makaporsiyay Yesus yan gabe porsiya tu Yesus. Gabe si sobba Yesus. Hobar tu parhusoran ya kapartikian. Molo halaki gabe berubah. Alani adong perubahan. Laho majalo hangolua cogot gabe suto Kristus nasida. Belu bisiani maniak kita. Naung si huto Kristus sian. Unang masongo bangso Judai. Naung si huto debata. Naung si soba debata. Bangsonya debata nasida. Alai justru gabe nasida. Mangalihut diri marsoba tu debata siliban. Dang songoni nian anggohita. Ala nunga lele kita gabe suto Kristus lam tang manian hapor siautai tu Yesus Kristus. A ibana do dalani ibana do hangoluan jala ibana do panguhum sugut na manguhumi saluhu bangso jala na manorui saluhu bangso akka hobartu akka pakka porseyon nabi. Hatani Apostol Paulus medok hapor siai ma Yesus Kristus asa maluaho. Iro tehe hapor siai ma Yesus Kristus asa maluaho doho pangisi ni bagaspo. Imatay huton, imata guruhon, ala didokon, dalanido hatiuron, jala hobbartu dalanido, hita ikkom merdalan, ba nanidok na disi, taringo tu Jesuson, ahahatani Jesusi, imatay huton, akka amangina. Marguru tu si mahita, aido dalan hatiuron, ido dala kasitongan, sada pati ni Yesus hata ni Yesus na maddoima makanguluhon holong ni roha. Ido pati raya, ido pangaripunan ni
sude patik. Ima makaholongi dia bata dohot makaholongi jolma decon dirita sadiri. Merdalam mahita di hati urun dia bata hok maha porsiotai maka porsia Yesus Kristus jala tahasi holima totong nama guruhon akadala kasitongan aka pengajaran sia Tuhani marhite-hite na patu papar saurak kita do debata mabegi aka pengajaran na do patu papar sobaun pribadi ibadah pribadi nama jahatan debata nama begi aka renungan akaima dalam debata mengajar hutu hita aka dalanna unang mahita manibil unang mamucata porsiauta tahanguluhum ma dala kasitongani hobar tu dalani mahita madalani nguluta tujulu. Hendaknya kita semakin lama kita semakin baik. Asa ditikina sugut molo pe marujung sude dan arung be tau be di portibion dapat tita hanguluan dan dohot tita diuhum debata. Amin. Martang yang mahita. Moliate mali Tuhan, pargugui mahami pahotok kaporsiaul nami songon na idok mi, lamang huton Yesus Kristus dalam ni haluan ni sude joma. Sai pargugui mana kami Tuhan, dinalahu medalani ngulu namion maka nguluhon dalammu patimu akapuda napi nasahamu Tuhami. Totong majari tuturi hami, taringut wakkan edinggan si dalanan nami sulahonun nami. Marhite-hite panuturion ni tordip di porbadia tugan upami marsada-sada. Molo pe Tuhan martabak kataon salpua kataon ro taon na baru naing maniak kami gabi baru asai baru nang pasu-pasu jalai baru nang akapan upakmu jala di ujung hami taruli diaka haluaon namanotong nasiakoy gonggom madagi nang tordinami parmahani matuhan diganut tiki. Debata Jehovah manami di bagasan obasot tanya konon nami do. Sakap ni huriam nanai patu parapot huria anon dusipul parminggono. Di bagasan rapotom mahami Tuhan, rak martukar pikiran, ruas doho parhalado. Tinalau pasahaton aka kontribusi pemikiran. Mengarang rangi tari untuk program pakubasion nanai patu pani huriam di tahun 2026 nanengro. Atong patiur masaluh nai Tuhan asabui mardarat doho denggan. Jala gohi mahami ganu sude peserta rapo huria marhite-hite tordim di porbadia nama alio kabisuhud dihami dohot gugu lau mamikirhon akan adinggan di huriam ali debata Jehovah manami songoni manang taringot wakadungan nami na tertimpa bencana alam namasa di kota Sibolga dohot di Kabupaten Tapanuli Tengah dohot di piga-piga titik di Sumatera Utara Sumatera Barat tu koma Tuhan namar gugoy sude korban bencana alami nama ngapulia ka keluarga na haaguan aguan di keluarga na moding alani bencana alam pergugoy mana sida Tuhan tukul lima rohan na kaporsian na sida asa margugo na sida mangadupi nama sai jala sude du huriam HKBP patupa aksi sosial papungu akapanupahion termasuk HKBP Pasar Minggu. Saya pasu-pasu matuan sungguh dia pina-pinapungu ni akahuriam HKBP. Bodi parhasiang Tuhan. Di dalam bermudu-mudu pernguluan ni sude korban bencana alam namasa di kota Sibolga. Kabupaten Tapanuli Tengah do di piga-piga titik nadol di Sumatera Utara songni nang Sumatera Barat. Gabe haborani pasu-pasumma. Abaoran ni pangurupion na siya koma huriam HKBP na buluni maruduk pun nasida. Ale debata Jehovah manami lasongoni manang ruas di huriam na marhabot ni roha di bagasan obason imay na nami inang masta burisi barani di parmoding ni amanami amang sopar sitiddaw bocado rohani na nami o Tuhan marsirang alani hamatian sian amanami sitid daun tukoma Tuhan na marguguihon inanamion madalani guluna dihabaluon na tuakatikin nanero patau mana sida Tuhan
margugo majalo na masaon. Pabuan na ikom marujung gusudi, jala di hodo, guru di hodo aka ari-ari ni jolma. Totom mapatut Tuhan akan arikot, diulaon, pertuaton ni amanami, amang sopar sitip daun. Di pagasatikyo di patupado parminggu di si Tuhan. Gabi gugu mayapul-apul di keluarga, marhiti hatam na badiyai. Ali di bata Jehovah manami, songon di makaruas di huriam na di bagasa parsahiton. Tutuhoma Tuhan, hubuak kami, asaona masu-masu pangubotin na sida, na dirawat di rumah sakit, ima amanami amang bimar pau, inang derina berusiahan, inang situ-situ pul berhutasoit. Pasu-pasu Tuhan sudah pangubotin di dokter paramedis, si panganos sinumon nang akau na pinangan na, mardongat to kuasom may Tuhan, asa marpalupaki parohon hamalumod di nasida, tibu nasida Tuhan mulak di bagasa kahi pasom, tutong-atongan di bagasna. Song di nakadongan nami sa luhukna masa pemulihan di galuk bagas nabi. Napesuwari hami Tuhan galuk marsada-sada. Doho na marsait menahon. Homa Tuhan na madauni nasida. Mamasu-masu manupahi sude perawatan ni keluarga. Perhatian ni keluarga. Asa gay makoron hamalumo ni Tuhan. Jupang tiki ni hamalumonna. Hinorhon ni panupahyomu. Ali di bata Jehovah manai mauliati ma. Di pasu-pasum marudup pun nakadongan nami na marulang tahun di bagasan nasa minggon na marulang tahun hatu tubuh songoni nang ulat tau parsaripion totong maho Tuhan na manguduti pangaramution di lakka ni guru nasida di tahun nebar na tinabami tu garu nasida sida dalanna lehon umur nagajang Tuhan leho bisu di nasida mamakya katiki na tinabamu tu nasida leho las ni roha lehon nang ulup-ulup tuna sida ganup marsada-sada. Ali di bata Jehovah manami macam gudang dope Tuhan akka ulau nanay patupaon di huriamon songoninan dia kasakap perayaan Natal do ibadah Natal kategorial diakoni sosial zending nanay patupaon di huriam pati rumah sudinay Tuhan songon hapataran nilas ni rohanami mai makalacon hapataran ni asi roh kolon ni roham na patupa haluan dihami laos masagihon ni Tuhan patuduhon las ni rohanami naolo huriam berbagi maredupon akadungan nami hami sama hami tu akaruas na patut siurupan satu homa daging nang dinami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Hurian itu hata arongon no peliata 27 tataruhon nasada tu pilihan 2 nasada tu kebutuhan perayaan Natal ta anon amplop bantuan bencana alam lahu mula menota pasahat di Karajang na di parade di pintu masuk di gereja ta jadi si manon amplop bantuan bencana alam ta pasahat dukun haruar permingguanon lahu di pintu jurun gereja ta tapi lihum mai di bagasan las ni roha huhut maredes ya buke di nomor 404. Sada rohani asabali haliun wanon misodang lahi sai pasiat Tuhami pagonggong saluhut lakam Umar holong
swaraneho sasudeni ulaoni osrohan Tuhan tamangaleho rohana iparui unako sairinaho tunadiur hoato sulu imago ayo portio mama sesahoromu dosa Tuhan Yesus ibe asamoru honomu dari ohonai Sayup kami marohamu sai pasiat Tuhani agong gopong saluhur satamu tupan holok rohani kami dohon hati yuron turon amanot tongro hotiro hahadoguo tabanado Bapok Jesus parangehon sasude ulaoni Osroham Tuhan tamangalehon rohana iparui Jongjong mahita. Undak hosai dinaholo tunatiur hoato sulu imagolo aholo portirio nan mapase sahonomu dosa Tuhan Yesus ibe asahamolu honomu nani ohonai Tatanya koma piliata martanya yang mahita. Ali de bata manamina di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehol lehun nadinggan. Doho nasa uli basa nama uli utus.
Kupasahat kami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebe uap na hutjus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang di silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debatama nami rodi saliling nililing na. Mauliate maroha nami tuho ala diramoti ho hami. Di bagasa tao parhuriaun naung salpui. Asini rohamdo na pasahatok kami tu bagasa taon na ibaruon. Huida hami di bagasan nasa taon ni denggan di basam. Buas doho mangaleho barita na uli tu hami. Asa mardami jala marhasonangan roha nami. Ditabay hodo bilangan ni akan aporsia. Akan aburju manguloy hatam. Di pargugoy hodo akan aporsia doho na posom. Akan namamaritahon habal gom di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sude dengan di basam nasa taon ni. Siya minggu tu minggu, siya bulan tu bulan, sahat rodi sadarion. Di baheni, upuji hami magoarmu, jalahu pasangap pami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu manak kuriam. Tabay maganupari torop ni akan aporsia, namar holong ni roha diho. Saya pararak maharaja di tano bata kodo di sadok puloon. Saya ramoti huriam asa unang saut tahi ni parjahat na mga bati hararara ni harajamu. Sayunang loas huriami disusai di gaori manang dileai. Ramoti makan na pinilimu pay masahat tuhang uluan. Saya ramoti masudi na posom na mamaritaho barita na uli. Saya juma akasi pelebegu doho parugamo na asing. Asa doho na sida pasangap poggoarmo. Saya ramoti jala perbadiai mahuriam. Sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amin. Alea manami na di banua gijang. Say penerbadia maguarmu. Say ro maharajomu. Say sau malo meniroham di banua tongon. Songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa daron hangulua siapari. Si samadusa nami songo panesa nami. Didusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dupakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Oras selama afem di tamanginang sa Roma 7
akan naing sulosan opat talak Inang Maria Magdalena boru si majutak Maria Magdalena Manorek boru Simanjuntak wilayah 2. Nyonya Sidaputar Linda boru Pardede wilayah 10 Tolu. Clementina boru Aruan wilayah 10. Martina Marsaulina boru Sihaloho wilayah 10 Pitu. 7 menit. Tujuh mamang inang anope base toribu kapitui hari tahun mana hari tahun dari Parhalado bahasa toribu kapitui hari tahun sintua petugas hari tahun mana bahasa ibu kapitui abe mari demaita. Jadi ima tutu dihita nasahuria nai pasahatot tama ulos tudongata dison di ulang tahun nasida napapitu puluhon. Inang Maria Simanjuntak, Inang Clementina boru Aruan, kemudian Inang boru Pardede, Inang Linda boru Pardede, do Inang Martina boru Sihaloho. Jadi dia memakai nang doron nami do songonon. Debatado nama perulo siham. Di usia 70 tahun songon hatanya debata di buku pesalm ini itak nido anggotolak nigo buta. Lubisiani kasih basa-basa namai jala aron dope bentuk ni parngulun sedopannya 7. Di kondisi masa tua tentu tagamot do reung holi-holi gitu kan lama tua lang daging di bagasan ni iyan no tujulu marhiti na pasaton uloson sa itu hatama nama parulo si hamu manguduti lakan yang ulu muna di usia 70 tahun 7 asaron nami ma eme sita batu ado palinggo manisi borok debatata sido tua ima asal debatata sido tua marhitu lusono pasatami sai horas mahamu di parorot tuhatta di masa tua muna pasatami mau luso lasma rohamu nama jalo ya musik pasu-pasu hani. Pasu-pasu kami oh Tuhan, saya sedang ini, sampai kepahami Tuhan, Tuhan bumi.
Sip. Iya. Nah. Itu bagus sekali. Iya. Bagus sekali. Jadi ima tanya yang mohon imar hidup pasanya lak batak sani suluma satu botian nunga sahat marhite hirim ni roha pagi duata marhite tangi yang nasa huriaon nuaing tu de bata marhite hite napa satu nuloson asa Tuhan mana maparulosi hamu ala nunga sahat bion tuhamuna ba sesahat mahamu tu parhorasan diramoti tu hatta butima nabui pasatami asa martanya kita tadi mau saya nanti pasu-pasu ayat saja pasu-pasu kami oh Tuhan sayang sehat kami saya pehot kami Tuhan pehot Tuhan gogomi di portibio mana Tuhan maurat milas ni roha tuna masanu tuna daroi dame pangapuri pasu-pasu kami oh Tuhan sayang sehat kami saya pehot kami Tuhan lehot tua gogomi partang yang mahita Tuhan debata Jehovah manami si gonggom daing lantot dinami si topa saluhu na para si roha na mga ramoti ngulu nami di bagasan ari na pinarbedia mon raphami na sahuriyo rotu ado pammu pasahato moliati ni roha nami di pasu-pasum tuina nami inang Maria si majutak inang Clementina boru aruan inang Linda boru bardini inang Martina boru si haloho na di ramoti ho na sida madalani ngulu na sida 70 tahun na sangoni gajang ngaliling na padalani ngulu do ragam ni parhusoran ni parngulun lang binulus na sida di bagasan hahi pason satru di tikyon ale Tuhan saluhu na mahami maddok mauliate tuho mamuji guar muna badiyai dihabur jomu maradopon inanami naopa thala di son pasat kami dotang yang nami tuho Tuhan diuduk nilakan ngulu nasida 72 non parhite-hite napasahat ton ulos yak kuryang sihol ni roha nami do itu hapang iduan ele-hele tangiang nau sebau kami tuho do Tuhan taringot tu inanami di son asa totong maho Tuhan nama parulosi daing nanto di nasida dina manguduti lakan ngulu nasida di 70 tahun 70 natotu si patau olong hidup pakilalana alania kausia asa homa Tuhan nama ngalehob bengin iroha las ni roha di nalamion manguduti lakan nguluna di bagasan atiuron ni roha doho tiur ni haporsiau manasida manguduti lakan ngulu nasida tabeget jang ni umur Tuhan di bagasa kay pason nasida di bagasa panupahyomu ma inanami di son manguduti lakan nguluna ramoti Tuhan sudi akayanakon nang pinopar na pinasaha ng tunasida omma tuhat tangi ang hele-hele madok mauliati hami tuho do marpangidua taringot tu pasu-pasum maredup penaken nami di son mangasahog wan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami pasau ma pangiduan nabi amin horas ma dihita ayo parhalado marputo meta kodak oke marputo igijak kita gijak masih som mahita masih jalan natin marputo dito manang masih jalan natin tabatong lamang nasa marputo dito foto dulu kita. Foto dulu. Ada kok foto-foto.
Tuhanku patuh pamaaf lain pasu-pasu tudoan sude sai dari tahun Yesus tabur tuk manesa dosai asa borsea di Yesus tubuh